Alor wi, mo osi mo'nn aprann sa dan Kotidien azordi. Alor mo finn demann sa seksion farmasi pou donn mwa tou bann detay. Bann detay, tocilizumab ti rekomande par bann medsin an septam. Sa medikaman la ti deza dan le marse lokal. Tou seki ti ena dan le marse lokal, le minister finn aste pou bann pasian, sirtou a ENT ki rant dan bann eta serye. Answit, le minister finn aprann avek le sole supplier sa medikaman la, ki medikaman la li pou vinn Moris apartir de desam, depan de supplier. Finn gagn enn reprezantan lokal ki finn demann lotorizasion pou li amenn sa medikaman la depi La Réunion. Mo finn aprann ki ler ena enn pratik normal pou donn bann special otorizasion, ki enn special permit pou ki enn medikaman, enn prodwi ki ou pena a Moris pou otoriz ninport kisannla, se plizier bann konpagni lokal ki demann bann otorizasion parey. E la, le minister, li fasilit li, parski le minister se enn regilater osi, la seksion farmasi ena le parti regilater, ki li fasilit linpor de sa medikaman la a Moris pou le sekter prive, osi pou le sekter prive e pou le piblik. Ofiramezir ki bann linformasion pe koumans etabli lor laplas piblik, eski ou pa krwar ki efektivman CPN Distributors finn et favorize par sertin o Minister de la Sante? Ou enn zournalis, mo panse ou bien okouran ki ena enn lanket par l'ICAC. E ou kone, dan enn eta parey, ou ti met mwa dan mo plas. E si kan ena enn lanket, eski li apropriye la, dan enn mezir parey, pou nou donn bann ransegnman? Mo krwar ki ou enn zournalis ki divan ou ena plizier lanket finn fer, e mo krwar ki tou dimoun donn ou mem repons, ki pandan enn lanket, mo pa kapav port prezidis a enn lanket ki pe fer e koumans aster la, mwa, koumans donn mo lopinion oubien donn bann lanketer seki zot pe fer, mo fer enn komanter lor la. Wi, enn kestion pou mwa, silvouple. Dan enn statement ou'nn fer pandan le 7 desam, ou dir ki laboratwar Dokter Reddy inn donn ou de opsion pou Molflu, ok? Le dernie medikaman antiviral. Enn, ou pran li an direk, swa ou pran li avek so reprezantan lokal. Donk, mem statement sa zour la, ou dir ki ou pa pou pran li atraver intermedier, savedir ou aste li direkteman avek laboratwar an Inde, Hyderabad. Or, yer, dan lansman sa medikaman la yer, kisannla ki'nn amenn sa? Nou pas par intermedier. Rennes Pharm. Mo remintenir seki mo finn dir dan mo statement. Non, pa vinn dir mwa pou ena lanket ICAC. Non, mo dir ou la ki mo pe dir. Mo mintenir seki mo finn dir dan mo statement. Wi. Zordi, mo'nn rekonfirm li avek bann ofisie de lasante. Eski le medikaman konserne par Dokter Reddy, le minister pe aste sa direkteman ou atraver enn supplier? Bann ofisie de mo minister inn rekonfirme ki nou pe aste sa direkteman avek le supplier. Se tou mo ena pou dir. Me, ekout mwa. Yer, mo koz avek misie Ashwin Ben. Ou demann li, misie. Non, ekout mwa bien. Mo ekout ou bien. Li dir ki minister inn pas komann depi 1 milion konprime. Pa atraver Reddy. Li, li reprezantan lokal Dokter Reddy Laboratory. Mo remintenir seki mo dir. MOH inn aste 1 milion konprime avek li, enn pa ankor fini la. Dan ou statement, inn dir ou pey enn konprime 1,3 dolar, seki fer ou 52,84, 52 roupi kelke sou. Savedir fer ou 2282, enn bwat de 40. Sa bwat ki ou'nn aste la, la, ou va pey li la, ou pey li 2700 roupi enn bwat, savedir enn bwat de 40, li fer ou 67 roupi, li fer ou 10 roupi enn konprime an plis. Donk, 1 milion fer ou 10 milion an plis. Mo redir ou, misie, seki mo finn dir dan mo statement, sa statement ki mo finn fer la, li prepare par bann ofisie di Minister de la Sante. Zordi, mo'nn redemann mo bann ofisie di Minister de la Sante, zot inn redir mwa, le statement ki mo'nn fer, li korek, mo ena samem tou pou dir ou. Aster si ou pou mintenir. Mo redir ou sa, dan mo statement ki mo'nn dir ou. Mo'nn dir ou, mo'nn aste direkteman avek Dokter Reddy. Vwala, mo redir ou, mo krwar mo'nn fek dir ou la, inn gagn pa mem kelke minit. Mo mintenir. Pardon? Bon, mo pa konn tou le detay, me mo pe dir ou, kestion ki, eski nou finn aste direkteman avek Dokter Reddy ou pa, le minister, lezofisie dir mwa nou'nn aste. Pardon? Le pri pa konn fer ladiferans. Se pa mwa. Ankor enn fwa, mo dir ou, le pri, zame enn minis, dan lepase, mo finn dir li, zame enn minis li pou interfere, le pri vedir le procurement process. Zame enn minis al gete ki le procurement process. Process procurement ki ena enn etap. Si ou, ou panse ena kiksoz pa bon, me mo dir ou, al dan institision ki bizin. Mo invit ou, mo kontan ki bann dimoun vinn dir mwa tou sa, me selman, ou al dan bann instans apropriye. Se pa Dokter Jagutpal, minis de Lasante, pou vinn dir ou ki pri, si mo koumans interfere lor la, enn minis zame interfere. Se pa lapremier fwa, se zame mwa mo kone, fodre pa ou interfere kom enn minis, les sa seksion ki get sa, li, li kone ki li bizin fer. Si ena bann kiksoz pa... Non, ou pa koupab, me ou responsab ou minister. Non. Dan ou statement, Misie le minis. Me dan PNQ, donk ou finn okouran de bann informasion finansie, pou bann fonksioner, ou prepar pou repons. E se la ki, donk, ou dekouver bann sif, donk, ladiferans de pri. Me petet ti bizin enn reaksion de ou a se moman pou dir, me ena enn diferans de pri, kanmem enn gro marz, donk 70 roupi. Eski bizin petet la pran enn desizion oubien pa de la? Exakteman, sa ou ena rezon. Amezir nou finn aprann sa, le premie soz ki nou fer, kisannla pou get sa? Se bizin enn dimoun ki kone anket lor la. Se bizin enn dimoun ki kapav get sa avek enn, kone, andeor sa sistem la. E akoz de sa, Kala inn refere li CAC. Mo krwar ladan nou tou nou dakor, mo zis retourn lor seki ou ti pe dir. Se ankor enn fwa, se pa le minis ki responsab lor ninport ki procurement process, award ki pase dan ninport ki zafer ki ou aste. Li pran pa enn sinp plim pou vinn ninport ki kontra ki fer. Mo pa signe, a okenn moman le minis zame sign enn kontra. Depi, donn mwa enn segonn avek ou. Se bann ofisie ki sign sa. Mo pe espere ki ou, kom enn zournalis, ou bizin kone ki a okenn moman enn minis zame li donn enn approval enn kontra oubien li sign enn award. Mo espere zot bizin fer enn tipe plis de aprann, ben, zot bizin kone. Biensir. Me kot sa finn gagn direktiv, kisannla ki finn donn direktiv pou pran enn parti de lakomann ek fini livre depi le 3 a ENT? Parski dan ou repons parlman, dan ou statement o parlman, ou pa dir nou ki enn parti de lakargezon ti fini ale le 3. Ou dir nou, le 7 finn award sa kontra la a 79 milion, le 6 a 7 milion, le 7, 79 milion. Vedir nou pe rerant dan sa lanket ki ICAC pe fer la. Bon, kouma mo dir ou taler la, les ICAC fer lanket. Me zisteman, misie le minis, pe dir ki ena enn lanket ICAC ki pou respekte ki ena enn lanket ICAC, eski ou pa panse ki pou pena konfli dintere, ou bizin demisione? Non, ditou. Kan mo responsab enn dosie ki mo kone ki mo pa fer enn kiksoz bien, biensir, mo pran mo responsabilite. Me enn dosie ki mo pa responsab ditou, e sirtou procurement, dan lepase, touletan mo finn dir li ki enn minis, a okenn moman, li pa responsab enn dosie procurement. Li pa ena, si mo ti ena kit lintere, mo santi mwa, wi, kelkepar, mwa ki pa finn fer mo travay bien. Epi, kan ou kone, kan ena ICAC pe fer enn lanket, les ICAC fer so lanket, nou gete rapor ICAC ki dir. Dan parlman, nou aprann ki ena enn supplier ki finn gagn kontra pou livre Molnupiravir a 12 roupi linite. Kontra la finn alwe, kontra la, so loriminal ankor stand, e li ti bizin livre le 21 desam, setadir yer, sa bann doz Molnupiravir la. Eski zot finn resevwar kargezon la? E si nou resevwar kargezon la, eski nou ena enn excess de Molnupiravir an se moman? Alor, wi. Parski nou finn pran pre d'1 milion de doz avek sertin distribiter. Wi, alor petet sa mo ena enn informasion ki le supplier ki finn dir pou livre sa medikaman la, li finn anvway nou enn kominike pou dir nou non, li pa pou kapav livre li an se moman, li finn demann enn dele. Li finn enn dele de livrezon, apre li pou livre li. Ki rezon li donn dele? Alor, otan mo rapel ki li finn dir ki an se moman dan Lenn, sa fabrikan medikaman la, sa konpagni ki pe prodwir sa medikaman la, li pa ankor fini gagn tou so bann formalite. Enn fwa li gagn so bann formalite, lerla li pou livre nou medikaman. Dan levantialite de sa lanket la, si ICAC bizin ou, ou pou ale? Biensir, si ICAC bizin mwa, mo pou ale. Kifer non? Ankor bien, biensir, mo bizin ale. Kan ICAC, enn institision ki pe fer enn lanket, e si li apel mwa, mo pa pou ale, mo bizin ale e mo bizin donn tou seki bizin dir. Seki, si seki konsern mwa, biensir, mo bizin dir. Misie Minis, se enn kestion, hein, pou nou, ni dan le kontex. Kan ti resevwar le dosie konsernan le Molnupiravir, lasa de se medikaman, eski ou, lor papie, ou pa finn trouve finn ena de pri diferan, sa pa finn frap ou, kan ou get le dosie? Le dosie, larepons ki prepare donn mwa konsernan sa dosie la, li remont kan mo finn gagn enn PNQ. Si zot pou rapel ki enn PNQ ti enn vandredi, enn vandredi lematin ou al kabine. Apre kabine, si mo pa tronpe, nou fer enn konferans, nou press briefing. Se enn repons ki prepare, ki donn mwa. Mwa, mo pran sa repons la. Kabine, dan parlman, mo bizin reponn tou kestion. E kestion, ben, kouma mo dir ou, se pa mwa ki involve dan bann procurement. Lakestion, mo bizin answerable to parliament. Tou repons ki finn fer, mo finn donn repons. Me zisteman, kan ou pe dir kan ou answerable to parliament, ou bizin, kom ou bann ofisie, bann la pe pran desizion konsernan lasa de medikaman, et cetera, ou bizin involve dan le... Non, la, non, non. Sa enn erer ou pe fer la. Mo answerable to parliament lor enn kestion ki finn poz mwa. Me zisteman, a okenn moman. La ou bann ofisie finn pran enn desizion ki ou pa kone e ki sa pe tom lor ou bizin dir. Non, ou pe trouv sa. Zot, zis, ben, lapres ki pe trouv sa. Me ekoute, kan enn kestion ki vini pou, ki parlman finn demann mwa, mo answerable, mo bizin donn tou repons ki bizin, kouma li ete. Se pa kestion ki la, mwa, mo koumans poz enn kestion ki fer sa koumsa. Les, si nou trouv enn zafer, e ladan nou trouve ki ena zone d'ombre, les li kapav ankete. Mo krwar vire tourne, nou pe rod, nou pe tourn an plas la, avek, nou pa pe progrese, parski les li kapav ankete, e kan li kapav ankete, nou dir seki bizin fer. Ormi lanket ki pe fer, ou personelman, aster kan ou get kiksoz la, ou panse finn ena maldonn? Ou pa, mo, taler la, mo dir ou bien ki kan ou fer enn lanket, ou le aster mwa mo donn enn zizman oubien enn obzervasion de sa, kom enn zournalis ki... Misie le minis, misie le minis, enn kestion. Ou fer bizin koumsa, ou pa poz kestion lor repons ki bann ofisie donn ou. Me, mo pa konprann zafer. Ou ase intelizan pou enn medsin. Kan ou lir, ou pa trouv enn konnri la, non? Non, me alor, kan ou poz mwa enn kestion, mo apele a modifie kiksoz la? Wi, ou les ofisie anbet ou koumsa? Non, li pa enn kestion d'anbete. Ofisie la, li fer so travay kouma li, li bizin fer. Li pe vann li. Pena kestion vande, aste dedan, misie. Ou bizin gete ki si sa, li apele a eklersi enn zone d'ombre, se pa lapremier fwa ki nou ena bann kiksoz ki nou poz enn query. Me les, si arive ti bizin refer sa lapolis, mo refer sa lapolis. Si arive ti bizin refer sa dan enn lot instans, mo refer sa. Mwa ki... Misie le minis, pa enn drwa de regar enn repons ki ou pe vinn lir, me savedir ou lir seki bann la anvi nou lir. Biensir, mo pou lir sa. Ou lir ninport kwa. Se pa ninport kwa. Ou lir obzektivman enn repons ki donn ou, e sirtou, se toutafe lozik, se zame ou bizin manipil enn, se, misie, ou zis, ou bizin aksepte ki le minis, kan li reponn enn kestion o parlman, a okenn moman li bizin manipil sa repons la. Seki ofisie travay sa dosie la, ou bizin donn sa parey, ou bizin replik li parey, zame ou bizin fer esey koumans a sa moman la, al desid modifie enn repons. Se enn movez fason de reponn. Ou kapav imazine si zordi mo pe reprezant ou bann sif, seki li ete, seki nou pe dir, e la ou le ki mwa, mo analiz sa bann sif la, epi mintnan mo deside ki mo bizin query sa bann sif la, me se pa latransparans ditou seki ou pe dir. Se latransparans, se dir, latransparans, se ou dir seki li ete, kouma li ete. Sa se latransparans. Pena okenn kabal, zot fer zot travay. Non, non, se pa ditou. La, a okenn moman. Finn met ou dan enn sitiasion kot ou ena dir le parlman an erer dan so ka. Pa ditou. Bann ofisie, seki zot donn mwa, mo finn dir tou le parlman, e a okenn moman mo pe dir ou ki seki zot donn mwa, se ena erer dedan. Se pa indwir an erer. Le minister de la Sante, si ou pou al demann dan enn lopital, si ou al demann dan lafarmasi, le minister de la Sante aste 800 prodwi farmasetik. Sa enn. Plis li aste santenn de prodwi, bann consumables, savedir bann stent, bann zafer kardiak, sereng, tib. Ou kapav imazine ki kantite procurement process pe deroule la. Pa zis dan Minister Lasante, me osi dan bann lopital, ki zot, bann lopital fer bann direct purchase, kouma zot apel li, zot apel li fer dan nivo lopital. Ou panse enn minis lasante, li pou kapav swiv par zour se santenn de dosie la, hein? Enn zafer li procurement, li pa gagn drwa met so nene ladan mem. Deziem, ou le dir mwa ki mo bizin al verifie enn par enn tou sa dosie la? Apar sa, ena komie proze fer, be, nou kone bann lopital, li ena enn lakwizinn ki roule, ena, mo pa kone mwa, ena santenn de alimantasion, aliman, ena, se zis enn prosedir ki pase, li inposib. Enn minis pa bizin rantre mem dan sa, li bizin krwar dan so ofisie. Parski ofisie la, li, li mandate a fer sa travay la. Li, li bizin kone ki ena enn prosedir ki li swiv kan li fer ninport ki asa, hein, dan lopital, ou kone aste, pran dile, aste, mo pa kone mwa, legim. Se tou, ena enn ofisie, bann ofisie dan procurement, ki zot, zot bizin swiv bann diferan, kone, bann striktir, bann diferan prosedir ki fer. Li inposib. Pa zis enn minis ki inposib pou li swiv sa. Li inposib pou so senior chief executive, pou so PS, pou swiv tou dosie alalet. Biensir, ena zafer, bann ofisie bizin atir latansion bann sef ierarkik. Par exanp, kan enn kiksoz, li exazere, li exazere. Ena kiksoz ki, me kan ena enn kiksoz ki, par exanp, pena, ena enn kiksoz ki li exazere. Li bizin, se ofisie la ki bizin inform so sef di departman, ki li bizin remonte ziska ki li ariv avek so SCE, ziska ki li ariv avek mwa. Si vremem ena enn kiksoz ki bizin tir lasonet dalarm. Me se mo bizin, se le prosedir ki bizin fer sa. Se pa mwa ki mo bizin al dan tou sa bann prosedir, al fer sa. Mo panse zot konpran, ki zot konpran ki kouma sistem la ete, kouma sa pase, e kan ena enn kiksoz ki pa normal. Se toutafe normal ki demin, si koumadir demin lor mo latab, enn ofisie pou vinn dir mwa ki li, li panse ki sa pa paret korek, toutswit mo bizin dir li, kisannla ki responsab anket ladan? Eski li lapolis, li ICAC, eski bizin avoy sa, mo pa kone mwa, ena plin de, si ena enn konfli konsernan enn promosion, si ena enn konfli konsernan, ena enn konplint konsernan competitive, ena tan dinstans ki bizin refer sa. Nou, mo travay, se pa blok sa, refer sa. Avek sa, mo dir zot mersi boukou. Ki pou arive stok de Molnupiravir mintnan? Nou kone lepeyman finn zele, eski zot pou retourn sa o fourniser? Ankor enn fwa, nou pe revinn lor sa kestion la, la. Mo panse ki zot, la, se enn kestion pratik, parski kanmem, ena enn serten lifetime, et cetera. Bon. Me ki pou arive? Les mo gagn enn update lor la. Petet semenn prosenn, kan mo fer mo press briefing, mo donn zot plis detay. Les mo si mo pran. Eski bann pasian pe trete avek, Eski bann pasian pe? Pe trete avek Molnupiravir? Biensir. Ena aste medikaman pou tret pasian e mo krwar ki momem mo al dan enn lopital, mo dir ki le medikaman li disponib. Sa, nou pena dout. Mersi boukou.